Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin bertanya, Abiya, pertanyaan dari seorang teman yang tidak bisa saya jawab. Yang pertama, bagaimana dosa selingkuh? Syaitan. Bagaimana dosa selingkuh dengan istri orang? Oh, na kemajuan. Hingga mengarah kepada kontak fisik. Kontak senyata kah? Dalam kurung, tapi belum terjadi zina. Dosa ubena desya. Han lôt guni. Dan habéh tangkot ngon meuto dam. Meunyoe andai kata meuhi barang. Meunyoe dosa nyan meucak-cak, karena itu dosa besar. Selingkuh nyan bahasa peue nan ni? Bahasa musoh bék hi salah. Ha? Meunyoe bahasa jameun meucewek. Hubungan yang terlarang. Ngon peurumoh gob, hingga ka mengarah kepada hal-hal yang sangat terlarang. Tapi han sampai rhot dalam zina, na dosa sebesar-besarnya. Wajib taubat nasuha. Kiban cara geutaubat teuma lé ureuëng nyang ka rhot dalam buet nyan? Lé peurumoh wajéb lakée meuáh bak lakoe deungon jujur, meunyoe geujamin seulamat geuh. Hai geupeugah lagée na nyoe, hai ayah, hai lôn pulang-pulang, puléng-puléng, bék neupoh-poh ku. Bit han geupoh, terjamin keselamatan. Nyan geuyue lakée izin, geuyue peugah bak lakoe bit-bit. Lé ureuëng nyang lawan selingkuh gobnyan, ureuëng agam nyang peugét hubungan ngon gobnyan, ureuëng nyoe pih geutuntut untuk yue lakée meuáh bak lakoe. Meunyoe na jaminan keselamatan. Meunyoe hana, bagi taubat nasuha dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itu perkara luar biasa. Dosa rayeuk. Étna ukuran dosa, cit zina. Zina, walaupun gohlom trok bak zina nyang zina secara hakikat, tetapi nyan ka melampaui kejadian kejahatan yang dilakukan lé ureuëng nyang gohlom na hubungan nikah. Leubeh-leubeh ureuëng agam na peurumoh droe geuh, lé ureuëng inong na lakoe droe. Bahaya teungku ureuëng tuha meucewek. Bahaya. Nyang ureuëng nyan tabah na geutong main pét-pét. Asai meuteumé langsong tu. Ayo. Naudzubillah min dzalik. Apakah dosa ini jika taubat akan diterima? Geuteurimong lé Allah. Bi geuteurimong. Atau apakah jika ingin bebas daripada dosa harus meminta maaf dulu kepada suaminya? Ka lheueh tapeugah bunoe, wajib. Meunyoe teukeudi tapeulakée meuáh bak lakoe, pat tadong, ah? Intang teuh tadong ngat seulamat teuh. Meunyoe hana mungkin untuk tajak peugah secara langsung. Berjanjilah tidak mengulangi, bertobatlah dengan sesungguh hati, dan yakinlah Allah geuteurimong, beuyakin teuh geuteurimong, meujanji ngon Allah Taala bék tariwang lé, tambahkan nilai kebaikan, hadiahkan nilai kebaikan nyang tanyoe peubuet untuk suami si perempuan. Teungoh uroe kiamat geubarter lé Allah. Geutuka teungoh. Semoga bék cara meudoa. Naudzubillah bék. Oh, terlanjur macam tu. Hai memang terlanjur. Ti meutajo jibuet nyan. Pulom-pulom pun ni hom lah hana tanoh. Tapi berusahalah. Hah? Nyoe peulom lagée jameun uroe nyoe. Bék sagai-sagai menggunakan kemudahan nyang geujok lé Allah untuk berbuat kesalahan kepada Allah. Apapun itu. Bék main-main. Bahaya ya. Han tapaték, igob pih hana reugoe. Lé ureuëng nyang peugah, kan jiatô udeb tanyoe. Tapi geuyue meupeuingat-peuingat lagée haba tapeugah peureukeuen. Teuma lé ureuëng inong, lé ureuëng inong nyang ka geumeucewek nyan ngon ureuëng agam laén padahai na lakoe droe geuh, kiban cara geutobat nyan? Tobat phon ilée ngon lakoe geuh. Lakée meu'ah bak lakoe. Oh, meunyoe lagée nyan tajak peugah bak lakoe han geutueng lé bagi. Hana peue-peue, meunyoe han itueng lé lakoe nyoe, seutôt ju agam nyoe. Ha, sabab kana cadangan kah? Ha. Hana mungken. Hana mungken tapeugah. Pakon hana mungken? Karena akan berakibat sangat fatal. Meunyoe memang hana mungken, hana geupaksakan that. Maka cukuplah kamu memohon dengan pertolongan Allah. Tapi sekali saja ada niat dalam hati ingin mengulang kembali, ini taubat gagal. Rencana tok nyang kubé buet tan, bila tanikmati dalam rencananya, bahkan kita ada berusaha bagaimana caranya untuk mengulangi, nyan geukira geutanyoe mempermainkan taubat yang telah ada. Nyan payah beuet beubiet-biet ilée bab cara taubat. Sabab nyan tapeugah panyang that inoe, hana mangat. Hah? Hana mangat bak tapeugah. Ka.